Zi geɖe amewo nɔ gblɔm be asika ye ko nye kunya. Vovototo gã aɖe le asika kple kunya dome. Asika ate awɔe general alo awɔe le dukɔwo katã nu ko be ame sia ame ke nya va tso eme ye nya kpɔ nya si gbã ko la, neƒle nu le gbɔnye. Gake ahiã kea, mate awɔe le dukɔwo katã dzi o ye ame ɖeka, ame ɖeka, ɖeka ye dzi wowɔe na la. Ye nye vovototo ye le ahiã ke kple asika dome gbãgbɔ. Nyemeɖo afɔ ɖe dzi no o. Nenye be eva dzɔ be vovototo le eme ɖe, wogblɔna be ne nanewo lia ne èzẽ ɖe asimɔ dzi koa, emɔ ma dzi to ge. Ye nu ma ke hã ne egazẽ ɖe ahiãmɔ dzi kɔ, ahiãmɔ dzi ko to koa la, nane li nenema? Nane li nenema. Nane li nenema. Yo, ke míabia asike ƒe gɔmedzeƒe ɖe, àte ŋu aƒo nu vi aɖe ne mí aku ɖe eŋu hafi míava ge ɖe egbegbe ale yi ke nye enyia, nàgaƒo nu vi aɖe aku ɖe akpa ma ŋu ne mía? Akpe. Enue nye asika gblɔ me mía tɔgbuiwo nɔ gbã le gɔmedzedzea. Dukɔ ɖe sia ɖe kple du legba ye nɔ sia ye nye woasika. Ye nenem nu ya edzɔna ale be nenye be mía dzilawo wokɔ nu woyina le asimea, edu ɖe sia ɖe legba eve le esi, eɣe kple legba kple eɣe ɖoto legba ele du sia du ŋuti. Ta nenye be wòle nenemaa, ne míyi asime la, mítona gbɔ aklãe be o míyi asime loo dze be asi nexɔ mí. Le ƒe ametɔ gali vi aɖe loo meye dzadzraƒe ta ne meyi ne wòtafa nu megbɔ maƒle abolo vi dze vɛ nɔ. Gali gabɔ le asime gake ke ne èkla legba kaƒe ɣi ta la, wole wò tɔwò ƒle ge nɔ. Ke ne ègbɔ dze be nàɖo ŋku dzi aƒle abolo vi dze yɛ akɔ vɛ ne legba. Ame yɛ kɔ de hã, ame yɛ kɔ ami dze hã, ame yɛ kɔ abolo, enudzadzra ɖe sia ɖe kokoklosi ahe ga vɛ ho yɛ kpoa, mí ne mínya to legba gbɔ ko mía dzilawo woklãnɛ. Ne míawo pɛtɛ míawo ŋkɔa nɔ dzia, legba yiwo nɔ mía si xoxoxoa, akpɔ nuɖuɖu alewo eke amegbetɔ ɖuna vɔ akpɔ wo pɛtɛ le legba ƒe akɔme. Enu ma ŋugbedodo ye ne le amegbetɔ yiwo le dukɔ me kple legba domea, ye ŋuti dɔ wɔm wònɔ. Ke eva ɖo ga ɖe mea, mí enuwɔla yiwo nɔ dukɔ mea, mí tetena la na le legba nunɔla ma ŋuti. Abiɔ be nu ka ta nenye be wogblɔ nya ye ne legba nɔ yi asime ko asi nɔ ame xɔ la, woawo la gblɔ ne mí be ɖe ama ko wònyɔ le legba gɔme. Ama ma ye na ŋusẽ ma wòkɔ nɔ dɔ wɔmee. Ta etsɔ aɖe nu la le nuwo ŋuti wa ye wòzãna. Ke mí tetena le wo ŋuti. Ne be wofia nenem nu yawo mí vɔ la, ye míawo míva wɔna ne amewo be míwɔ asike ne amewo. Ke asike ma ɖe, medi be mabia be eƒe nugblẽƒe aɖe lia? Mele kpɔe. Asike li vovovo. Edu legba yawo ne megblɔ fie nenema, legba ɖeka le ɖe lia ye wofena koklo me akɔ da ɖe edzi akɔ adzinuku sɔgbe kɔ trɔ le eme. Wòanɔ legba tame. Ye ne ekpɔ legba ɣesiaɣi ko ami dze le enu, wotrɔe le tame tɔtɔŋtɔ. Nɔ tsɔtsɔ le eŋuti. Legba ma nenye be woyi enu ma wɔƒe ko wofia wo yɔ be wobe ne woawɔ asike nɔ, wobe ne kɔ koklo yibɔe vɛ alo ne kɔ daɖɛ ye xɔmɔ nɔ vɛ ne woakɔ adzinuku sɔgbe kɔ kpe ɖe eŋuti ne woakɔ wɔ asike nɔ. Ne wowɔe nɔ woa, ye nena nu egatrɔ xɔnɛ. Nu sia nu keke wòwɔ nɔ le agbe me koa, ne ekpɔ viɖe ko agatrɔ axɔ gatie kokoko. Ta ne wòkpe ɖe ŋuwò vɔ ƒi woto mɔ mawo dzia, ega ye mele akpɔ hã gamɔ ganɔ vava. Ate akɔ nu be 20 cedis eya si mava yi dzra nu ko akpɔ 50 cedis le gbadi ɖe me nɔ. Ele dzidzɔ kpɔm gake le wò ku gbe alo le wò dɔléle mea, le va le abie nu yɔ pɛtɛ wòwɔ nɔ atrɔ agbugbɔ akɔ nɛ. No mata ame ɖewo trɔ asi kama woxɔ gbɔgbɔyɔyɔ be adze alo nunana woxɔe wòlɔ wo si. Ta nenem me ma va ku vɔa wobiana dzo to asikasasa ko me alo asikaxɔxɔ ko me. Ta asika enyɔ ne yi wɔ ƒe adze be nàku nu gɔme nyuie hafi awɔ ema me nɔ mia ayi nuɖuɖu diƒe ne viwòwoa ava yi tɔ dzo aƒe. Diƒe ne viwò ava tɔ dzo aƒe. Ye akpe dam be enya ya meɖem na mí ale be mía ame geɖewoa, míesena nufiafia aɖewo le teƒe aɖewo be ewɔ nu ya kɔa, asi nava dziwò. Business yi ke wɔm nèle, dɔ yi wɔm nèlea, ne wòayi ɖe ŋgɔgbe. Vɔ mímenya be eƒe ŋugblẽƒe aɖeke li nenem gbegbe o. Ke ɖeko mía ame yiwo ke nu mawo wɔma, míalé ŋku ɖe míaƒe afɔɖeɖewo ŋu kple susu be. Mímagava age ɖe vɔ̃ aɖeke me o. Yo, míatɔ, medi be mabia be nenye be ame aɖe xɔ Mawu aɖe alo exɔ asitsatsa vedu aɖe ye nye asike. Vɔa le asike vedu ma alo asike gbɔgbɔ ma zazã mea, ye ŋutɔ megava li o. Ye eƒe aƒekɔ, aƒelikawo alo amewo eƒe ƒomeviwo va efuɖename kpɔm tso gbɔgbɔ ma gbɔ ɖi. Nane li woate ŋu awɔ ne ƒomevi mawo ƒe zu be gbɔgbɔ ma nade asi ƒomevi fuɖeɖe ne ƒomevi mawo mea? Ɖeku li, enu li woawɔ. Enu ye woawɔ dza wogatrɔ dzo yi le kia eke xoxoa nu. Legba yi nana nenem nuɖuɖu ma trɔ xɔna dzɔ le ŋutia, woatrɔ adi anya. Woayi kakɛtɔ gbɔ, afatɔ gbɔ, woafe, woake, woale du ye dzi wòdze, woayi egbɔgbɔ ye kɔ nu nɔ wo le ɖuɖum. Kagbe wova de shi ta be yewoa mɔgagbugbɔ ŋuti dɔ wɔ ka wòle nu ƒo dom na woe. Woatrɔ ati gbɔgbɔ mawo mɔ. Ne mɔti gbɔgbɔ mawo mɔ o la, wo katã woaɖɔ ʋu vɔ ƒe woagatrɔ azu enu gbegblẽ. Ke ate ŋu adzɔ be ame yi ke metsi o, taflatse menya naneke o, yi ke ye hã dze agbe gɔme ko, edɔ srɔ̃m wòle o, nane wɔm wòle kpekpeɖeŋu vivivi o, ye hã na be yewɔ nu ma abe asi neva ye dzia, ate ŋu anɔ nenema. Vevietɔ mía egbe sɔhɛawo, míaƒe edɔ ɖekaɖeka yiwo wɔm míelea, Anyo be míakpɔ nu mawo akpɔ akpe ɖe míaƒe dɔwo ŋua? Ne míkɔe kpe ɖe eŋu le gaƒoƒoa me ɖe, eƒe nugblẽƒe ɖe, ate ŋu aloloa? Ɛɛ, enu le sɔhɛwo ƒe zazã, amegbetɔe ne va gbe me, manya ɣekaɣi atrɔ adzo eye manya ɣekaɣi anɔ agbe me se la o. Ta enyo be alazãe gake dze be nàku gɔme akpɔ nyuietɔ hafi azã. Mègatso ko agblɔ be be wole asika wɔm ta ne etso bie, ne eyi la, eye la, ne eku ale ko wodze be newɔ ne ya ale o. Ne ewɔe nenema la, enu ye le ŋu nɔ ge nye be egbɔ ava kpe fu le nu. Eta enu ɖe sia ɖe ɖe, bie ame aɖe yi ke le ewɔm wònya ame hafi nàfia wò mɔ. Eye zi geɖe ne wobena woa sika na wò ye ko woku le lã ŋu, woyɔ dadi kpakpaxɛ le eme koa agama numɔ hã wònye gbagbea wobena azã koa nàle ŋku le eŋuti. Gake elã ŋutinuɖutɔ mawo koa geɖe la edze be nàle ŋku le eŋu. Alo ke woatso ʋu ne lã akɔkɔ ŋutinu akɔ wɔe koa edze be nàle ŋku le eŋuti. Nenema wòle nye ma. Ke megadzi be magabia be, le míaƒe azɔlizɔzɔ aɖewo me hã, míeva kpɔnɛ dea dzesi be nu ya medi be mawɔe vɔa, nenye be mege ɖe nua gbɔ alo meva gbɔwò fia, le kpɔɖeŋu me meva gbɔwò, enye va gbɔwò be nàwɔ asike nam. Ewɔnɛ na amewo mesena wo ŋkɔ be o enua dɔ wɔm, enua dɔ wɔm. Gake nenye be nyanyuia me va vaa, ema me dɔ wɔ ge na abe ale yi ke wɔna dɔ na ame bubuawo ene o. Nu kae wɔnɛ be nu mawo dzɔna? Semeseme ye. Amegbetɔ ɖe sia ɖe yi ke va anyigba ya dzia, ese aɖe kplɔe kɔ vɛ. Ta ame xexlẽme ye le anyigba ya dzi ƒe se ye le anyigba ya dzi. Ame ɖeke wo se meli nɔvia tɔ o. Ta nenye be wòle nenema ye ame aɖe wo nu wɔm ne wòle nyɔnyɔ gake nu ma keŋ ko wokɔ nɔ menyɔ ne wò la, tsilele le ŋu, trɔtomee le ŋu edze be nàtrɔ ayi le eme ɖokuiwò me hafi ale tsi ma wòanyɔ. Eye nenem nu kewoa, eɖewo li menye be ɖe nua manyɔ na wò, anyɔ na wò gake ame ye nye veli mia kple mi le yiyima, womedi nu nyui na wò ta màkpɔe o. Le kpɔɖeŋu me be eklã nye hafi yi nugbe. Nu sia nu ye kɔ yi nua le asi anyi mawo ƒle na wò. Efia be nye se me menyo na wò gake nye ke ŋke kɔ xɔlɔ̃. Ke ye nua wɔƒe hã klãm. Nye hã nyemedi be nu nedze edzi na wò ta la, kɔli ye le nye me la, madi nu nyui na wò ta ne nya klãm koa, egblɔ ŋdɔ pɛtɛ me. Se le si me ekpa nye kaklã hafi yi nugbea hafi nua dze edzi. Eta dze míade dzesi míaƒe hadohawo hafi enu yiwo katã wɔm míelea, míakpɔ ŋgɔyiyi. Enuwo katã wonyɔna, geɖewo nyɔna gake hadoha, esrɔ̃ɖeɖe, ahiãtsɔtsɔ, ahiã mawɔtsɔtsɔ ɖewoa, wowo hã wogblẽna nu le ame ŋuti. Ɛɛ. Efia ko be nu ɖe sia ɖe nàwɔa, ehiã be nàkpɔ abɔ dzi na ɖokuiwò hafi anɔ ewɔm. Kple susu ya be. Enua na azɔ abe ale yi nèdi ene. Gake nenye be mèkpɔ agbɔ dzi oa, egblɔna be fu ɖe eye wò. Woata kɔ nɔ ame tɔ nɔ. Enɔ ame tɔ ye nɔ wokɔ na wa. Eklã ame le woame ve me. Eke ne eklã ame le woame ve mea, edze be na le ŋglo ŋu viɖe. Ke ye va ɖe wɔ hã nɔ ewɔ dɔa. Ne mewɔ dɔ la, ke eke ne meklã ame le keke abe CEO la, ke wòwɔ dɔ kɔa, tso gbe dzi ne ye numɔ ƒe mele be dada klã ame. Enu ma nye nu vevi ale le agbe me, mi tɔ ŋkui o, mi de dzesi o. Machine ye ne mi kɔ va yi va kɔ, machine ye le dɔ wɔm kpli mi le fia, ame li ne lé wò lé machine ye ƒe asi 30 minutes ma gawɔ dɔ. Risque be menye naneke aleke o gake kpɔlie bliboa me like electricity o. Light ƒe nuwo me like o ta la, awɔe be nu bliboa la kpɔ tɔtɔ. Gake ne ame bubu va ƒe ma de 30 minutes o la, enu ma la wɔ dɔ. Efia ame ɖe sia ɖe kple eƒe se. Eƒe se. Ta nenema wòle ema. Yo, akpe míatɔ míakpɔ dam be enu nye me ɖe na mí. Megadzi be mabia kpuie ko be ame ɖe sia ɖee asike dze na be wòawɔ. Ao, menye ame sia ame o. Ame le fifi lae ne wòva xɔ asike fifi lae ne wòdo ga biliɔn wo katã le abu. Menye ame sia ame o. Etɔ be ne va gbe me dze be na le wò se ye dzɔ wò kpɔ. Abia gbe wò se. Mɔ ka dzi meto va? Mɔ ka dzi mele kaƒe le agbe ye me? Esrɔ̃ gbe anyɔ nu ma? Asi ka matsa le agbe ye me kaƒe wòadze dziwò? Nu yiwo katã wò se bia ge le. Ne mebia wò se o, ye va yi do trillion be yeakɔ tsi asia, ne yi me akpɔ ta nɛ. Ame kɔ, ame kɔ. Yi akpɔ míaƒe nukpɔlawo míawoe le dɔ dzi wɔ ɖeka kple mí le Evenyigba TV ƒe wɔnawo dzi eye egbea míele mía tɔ tɔgbi tunu etsɔ tso amagã netsɔ nyi hã amagã ƒe ahagbo gã me yi ke míele eʋedukɔ nyɔ ƒe wɔna dzi. Enye ame yi ke ne woɖɔɖo ne wɔna ŋkɔ nye nye Avudravi Ɖuke ne kpɔ ekpɔ tsi mavo avɔa tsi mavo. Eee hafi ma age ɖe mía tɔ dzi yi ke axɔ egbe le nua míaga ŋku ɖom edzi ne míaƒe nukpɔlawo be megbedede ne míaƒe wɔna ya ehiã. Eee mide megbe ne míkpɔ susu be míawo hã míakpe ɖe mía ŋu. Míawo hã míakpe ɖe mía ŋu eye ne míatu eƒe dukɔ ne wòayi ɖe ŋgɔgbe ɖusi kple ame eye emia hã ekplɔ ɖusi. Ɖetsike gblɔ be eha me yiwo nɔna hafi etsɔ akpe Ati ɖeka menɔ gbe wuieve o. Enyawo li míagblɔ geɖe ku ɖe ɖekawɔwɔ ŋu ta mina ne míawɔe ne wòanyo. Nenye be miekpɔ míaƒe screen-a tea, nɔmba mawo le fi ma godzi kɔa, nenye be eke ɖe nɔmba mawo ŋu kɔa, atsi asi kple mí, míawo hã míakpe ɖe ŋuwò ne nàyi ɖe ŋgɔgbe abe ale yi ke ko mía enyi ene. Míatɔ hafi mía aɖe asi le ŋuwò ku ɖe asike ƒe wɔna ya dzia, míedi be nàƒo nya ta ne mí kpokploe ko ku ɖe asike zazã ƒe wɔnawo dzi loo míatɔ. Akpe tɔgbi aʋudra miawoe le dɔ wɔm. Yo. Ɛɛ asike enye nane ne ege le eme ne metrɔ kpɔ megbe oa, gie mele wò susua kɔ ɖo gama wòkɔ gakɔ ɖoe. Le kpɔɖeŋu me be mele gaƒoƒo ye me ne nye mele ƒe blaene me ƒe ye fia, mate ŋu axlẽ ga 1 billion yi si ke nye dzi malãm gake mele abe 18 ƒe wuienyi nene koa, ye ko mekpɔ 1 billion. Ne mexlẽ ega ma, ela do ɖaʋam ale gbegbe be dzinyelawoa, nye susu mele ŋuti nɔ ge be mawɔ ale o eye ega ma able woakɔ de tetekpɔ bubu me. Ta egakpɔwoe le ɖoɔ hafi wodi ega. Ne gakpɔwoe meɖo o, ye le ga dim le agbe ye me be yebe yeakpɔa, etatra ge. Ele abu. Nenema wòle ema. Ta ne meɖo gadowoe o ɖe, womɔ do na ga o. Nenema ke ne meɖo enu ye adi ada ɖe ɖokuiwò gbɔ, asɔpɔti o, meɖo di o la, megava yi di o. Ne ele di ma, egbɔgbɔ wò dɔ gama menyi ɖo mɔ. Puisque le gaxɔma me wò gbɔgbɔ metsi ɖo teƒe ma o hafi va yi ge le habɔbɔ ma me. Nenema wòle ema. Ta asikea megadzro ame sia ame le agbe ye me be yeawɔ o. Kɔ nane da ɖe nànɔ wɔwɔm. Ne èle wɔm, èle wɔm, èle wɔm wòle vavam, mele tɔtɔm le eme o ɖe, àbu tame. Gake mele naneke wɔm haɖeke o ko. Eva yi do go be yeyi asikasaƒea, eye fi dzo sa ge. Ke safi dzo akɔ nɔ amewo fimee anɔ yimee, anɔ alakpa dam kɔ kpe ɖe eŋuti. Nenema wòle nye ma. Yo, akpe míatɔ, míada akpe na wò be ète ŋu nɔ mía gbɔ eye nèƒo nu na mí ku ɖe HK ƒe wɔnawo dzi le Evenyigba TV. Yo, míaƒe nukpɔlawo, wobe vivi mevɔna le agɔku ŋu hafi wokɔnɛ ƒua gbo hafi míakɔ egbea hã ƒe wɔna ase ɖoe nye yi. Megblɔe do ŋgɔ be na amewo na akpe ɖe mía ŋu ado alɔ mía, ade megbe ne mí le wɔna ya dzia, ehiã kple susu be míanɔ mia gbɔ le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe dzi. Kple susu be nenye be nu ɣaɣla aɖe le tɔgbui aɖe si hã, mía age ɖe wo dzi kɔa, woɖe ge ne mí abe axɔ ene. Kple susu be mía míanya nu yi ke nye nua ne míazɔ ɖe agbe ƒe esewo dzi kɔ ne míakpɔ aɖu, míakpɔ ata ana etsyɔvi kple ahosiwo. Enya ame yi ke na ɖo ku ɖe ne wɔna ŋkɔnye nye Aƒodra eye egbea míanɔ tɔgbui Etunu ƒe aƒe me. Nenye be mègakpɔ mí oa, dze agbagba ne nàwɔ ɖeka kple mí le gaƒoƒo nyuitɔ dzi kple susu be ne míagaɖe nuɣaɣlawo ɖe go. Mawu nanɔ kple mía katã eye míaƒe dzimedidia nyuitɔwo nova ne mí, ŋutsu ketɔ, nyɔnu ketɔ nefli vo le mía ŋu ne míakpɔ agbe didi. Lãmesẽ ne míanɔ loo. Amen. Ra.